Next. Time thang tongkha tei 20 second. Tei 20 second tongso, 20 second. Maliya. Hello guys, tini hingke tei kaisa nong bagwi challenge video kwtal twi phaikha, tini hingke unlimited win. Je botol khitari bachari manai bono rang manai ko aroni kaisa kaisa khosai mananai, je botol khitar manai. Khitarwi bachakha hingke tei waisa chance tongo. Je koibar bachari mana aswkno chance tongo. Khitari bachari mankhe 5 minute ni bisingo, 5 minute ni bising somoi rwnai. 5 minute ni bisingo sao bisi mano saimaya kho. Tabuk hingke bongni video start wngnai. Ready da? Sao jitino saimaya kho tini ni video time bai. Tongo re do. Time okay hingke wngkha. Time koro. He, start. 5 minute ni bisingo. 5 minute ni bisingo sao khaiman. Time thang tongo, 5 minute somoi rijaknai. He, sab jitino saimaya kho. He, 20 ta nare, 20 ta nare, tesa rang nare. Tesa khaide, tesa khaide. Chance tongo, tei waisa. Khaimankhai. He, kwrwikha, next. 5 minute ni somoi rwo. 30 second thangkha. Maliya, thangnai, line o thangnai. 5 minute ni bisingo sa bisi rang kwbang mano saimaya kho. Tini nangkha unlimited win. Nare, 20 ta nare, tei waisa khaide. He, tei waisa nare. Kwrwikha, next. Bo malakha. He, kwrwikha, next. He, 10 taka. Ei, paltaiya, paltaiya, ei, paltaiya, silar khe, silar khe. 10 ta nare. Somoi nosto khaikha bo. Next. He, maya, next, khaide next. Time thang tongo, 5 minute bisingo sab mano, saimaya kho, tini ni highest rang sab mano. Yang time, time rijak. Next. Malangkha. Next. Unlimited win. He, na phaide, phatsa na phaide, time thang tongo nong bagwi. 5 minute somoi rijak. Maliya. Next. Next. Kwrwikha, kwrwikha, next, next, next. Line o than, line o than, line o than, 5 minute sabo mano saimaya kho tak. Thang tongkha. Next. Next. Kwrwikha, next, na phaide tei. Dori na phaide, time thang tongo nong bagwi. Tini sab jitino saimaya kho sab highest rang mano, unlimited win. Nare. Disturb khailai di ta, disturb sikri lai di nora. Thang tongo bora. Next. Engko khaigari. Next, next. Time thangkha 3 minute, thangkha 3 minute. He. Time thang tongkha, tini sabo highest rang mano last of. Phunuk ma phunuk nai do, sab bisa highest mankha, he, khaidi. Tam nasing tongsa. O, puisa, puisa. Next. Tini khela onek interesting. Next. Highest, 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 sabor highest rang mano, kwrwi khochar dor phadi. Time thang tongo, time. Tei bisi kwrwi kha. Nokni time painai kha. Nare, nare. 1 minute, tei 1 minute tongso, 1 minute. Ne. Maliya. Maliya ne, time, time, thang tongkha, time. Tei 40 second, tei 40 second. Tei 40 second pora interest khe thung tongo. Next. Ei, mankha. Next. Time thang tongkha, tei 20 second. Tei 20 second tongso, 20 second. Jote, jote. Puisa se mane, puisa, puisa se ka. Tabuk se, ei rang kobonai ke. Time painai ka, tei 3 second last. Out, paikha. Time paikha iko. Time nukha nora. Time 5 minute kakha, 5 minute 54 second kai thangkha time. Tini ni video em norok bacha gare sabo highest mankha phunuk phai gare. Tini ni kera e yang phai gare. Rang manai rok nwng bwswk mankha sagade? 20 taka mankha na? Yang 40 mankha po, nwng la? 50 taka. 50 taka, nwng khe? 60 taka. 60 taka, yang la? 50 taka. 50 taka, nwng la? 25. Ye, tei masa la, tei masa, tei masa, yang thang paikha bo kam pailiya ni bagwi. Tini ni nor bahai ma tong sagade, tini bai thwngwi. Belai tongthokha, rang 50 taka mankha. Tini. Tini khela aswk jora tini wngsinai nor nai toni challenge video kwtal teibo kwtal kwtal phainai. Jotono hambai.